Иди Барак Обама! Юсуф, Юсуф, Юсуф! Россия, давай! Молодец, Юсуф! Камил Арош! Секретарь Путина! Дальше. Камил Арош, Тарша! Диана кьвед! Има кьадара!